Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub uas peb tau mus ua si nyob rau nram Nab Ntxuaj los yog peb mus thaij kuv txoj nkauj na. Kuv kuj tau coj nej los ua si rau ntawm tus dej no na yom, tus dej no lawv hu ua Taj Nab Ntxuaj no na yom. Tus Taj Nab Ntxuaj no nws ib xyoos twg yog npuas ntsib li ces neeg tuaj ua si li no na. Qhov kuv thaij no nws twb yog thaum lub 5 hli lawm na yom. Ces peb tuaj mus thaij nkauj ces peb txawm los da dej ua si ntawm no. Kuv yuav dhia mus rau sab tid na yom, kuv yuav ua luam dej qhov no mus rau sab tid. Ces peb mus saib na, kuv mus txog sab tid mas kuv sab sab kawg li os. Ua si hnub no kuj lom zem thiab kuj ho muaj qhov uas txaus txaus luag kawg li. Tab sis mus txog sab tid lawm ces kuv yuav tau rov qab ua luam dej los rau sab tim no na yom. Ces peb mus saib na, thaum kuv los mas kuv xav luag thiab kuv ho ntshai thiab vim tias tau ntev ntev lawm tsis tau ua luam dej na yom. Tsis tau ua luam dej ces ntshai dej kawg thiab, tab sis yus thaum me me yus kuj ua luam dej ces yus kuj tsis ntshai lawm thiab na yom, yus kuj tsis ntshai, yus kuj paub tias yus yeej ua tau luam dej ces kuv yuav los, kuv xav xav luag kuv kawg li os. Kuv tsis tau ua luam dej ntev ntev lawm ces kuv yuav tau ua luam dej tas tas laus li no rau nej saib los nej txhob xav li cas na. Thaum kuv los txog mas kuv sab tiag tiag li os, sab tiag tiag vau kiag xwb. Qhov no ces peb yuav los thaij ua si ces kuv tau ntov dej ua si lom zem tshaj plaws li na.